O kanghon kaso nang henlo, ne pharlo. O kanghon kaso nang henlo, ne karjonglo. Rongker ta penap lo ho. Penap, penap tangka lo mai pidunji. Koson lo ko ante? Pinai Rongker lo. Nung isi saji lo nangtum rong koson lo? Inti ko kalang e kalang lo. Itum arong ke si saji nung kita monit chetong kote. Laji tiko. Aphrang la nelitum arong ason lo. Akum si saji ajo te hedi. Chetong chetong ne monit ave. Masi nelitum chingvai lo de, da akum riso ejang det he. Ya chethan lo. Mane ason kam klem meme ma ko pelo. Ama si saji ajo bang itum ok biko. So ok biko ama. Lapen akum ne puthot ningkan ke he. Monit ke ong ong ke chi pek ne chi ong dak ta ne somo bang lap chetong ablu. Lasi nangtum ason klem rong si saji ajo le di. Ok bichom la ante, bang pu, nangtum arong ta ason pu. Lasi me lo bon ko, nelitum arong ta. Ason le klem mu. Ok bang bichom nang pu bo. Lasi me lo. Tangte pu nang bo, mo berta chubo ma. Ta, de. Ta, ta. Bo armo? Sa kereng ijun ma pilo ho? Oh, kenang ijun. Oh. Kenang iklo ne nangli ke dapprang dapprang ho. Bang nangli long asine bang rai lo tiyo. Sit ya armo jo. Oh, ai armo. Ha, tu. Ta ko na, nangli. Oh, lo pi do lo. Ta jo de. Han mi tarang ne lo, itum akesar tum ke. Kalang. La sa kejun long mate cholo ke armo. An ke choche, der cho. Oh, ya armo. Armo, sam si. Oh, to armo to, to. Koson lo armo, nang Rongker ason ta pidun long alo ma? Pidun long lang ti armo, ningri sin lo mo pen ta. Bisa ka bisi. Kalang ma. Mathang ne armo, ne nangpi pidun bo. Pini netum si han bojar kuri dami. Lasi ne hola suhut nangpi pidun po mathang ne lo. De. Oh, mix no. Nangli lahai chematha pasung rang ne lo lahai kedo ling lo armo. Lahai ke cherap seroi nangpo ti armo. Dobang aling lo lahai ke. Kalang lo tema. Cherap bom lo lapu cherap chetu bom lo pulote. Netum Karbi atum ta pu aphrang dun bom po mati armo ho. Kalang lo. Keduk atum ta duk delo. Di. Mix no armo nangli matha. Idung kachinghon, balang long, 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 lele. Ranam kayang bo. Tonger talang, rani, rani, rani. Jun long bel. Akaran ramaja. Lake, lake. Lahai osomar amen tuni ingcham nangcheplang eli lo ke. Ai. Ingcham kali kapo, itu me. Ingcham. Asar bura tumi skon hor jun de. Alangtum non non don don dan dan si. Mat pang dia tu. Nelo ko dak lo neke tiam bo apa nangji ling pa nangji nangko. Choro ti ko sai gong ina paling je bom. Armo, mic lang dia kita rai. Ini. Kalang lo armo. Rongker le dun thekthe amet thang la osomar. Kalang. Ai, armo osomar ta therak ram ini ya, chupat he. Lahai osomar aphan ke hadak Rongker lo nangpadun lo nangji armo. Tu ilitum emahang ujot dam toi. Music. To, Karbi Anglong arat lapen Terang TV family do-an a-fans tame aphrangsi ningkan kimi mate Rongker akardom pajirlo, kardom. Lasi Rongker abangke penaplo, lasi nanglitum kadokave arong do-an sitame Rongker karkli mesen pen pachundunji aphan neli Terang TV ahin pen sitame arnam hirjume nanghangpilo, mesen pen pachunji aphan si tangte. tangte kardom.